Hai guys, welcome to my channel. Itu ya kalau aku mau bikin bentuk pipaper. Jadi bahan-bahan saya itu pakai bagaimana kayak gitu. Nah ya kalian mau pakai air apa aja, tapi aku pakai ini. Botol box solution. Atau jangan lupa ada botol bekas. Gunting. Let's get started. Pertama kalian masukin air dalam ini sekitar 250. Jadi dia activator guys.